Ishimwe. Nitwa Ntawuba Parfaite, hama nkaba ndi umupasitori ngaha mw'ishengero ry'abagenzi aha mu Kamenge. Hanyuma nk'uko mwabibonye, twari dufise umunsi udasanzwe wo kwiyegereza abapfakazi. Nk'uko musanzwe mubizi, igenekerezo rya 23 z'ukwezi kwa gatandatu ni umunsi mpuzamakungu wahariwe abapfakazi, aho ishyirahamwe mpuzamakungu ONU ryasinye itegeko, ryasinye uwo munsi ko ukwiye kwibukwa mu isi, na cyane cyane babonye yuko abapfakazi ari abantu usanga bafite ibibazo byinshi, na cyane cyane bijyanye no kurenganywa ko batari bakiri kumwe nabo bari bubakanye. Hanyuma natwe nk'ishengero, kiretse yuko uwo munsi nubwo twari dusanzwe kumbure umwe wese afasha nk'umupfakazi ku giti ciwe, ariko ubu twashatse kubikora nk'umuntu, kandi turashima Imana yuko byagenze neza. Abakenyezi barenga 60 baragiye hamwe, umwe wese akazana icyo ashoboye kuronka, n'ishengero naryo nyene, uburongozi bw'ishengero bwo nyene burashyigikira, burashyiramo ukuboko, dushobora kwegeranya uburyo bwo gufasha abo, bwo gushigikira abo bapfakazi bakeneye byinshi. Ariko twashoboye gukora bike, kubarondera ibifungurwa bimwe bimwe no kubambika, kandi barabinezerewe cyane. Turashimye rwose rero Imana yadushoboje gukora ibyo, n'umuntu wese yashoboye kwitanga. Uno munsi ku wa kabiri naho nyine twari twabandanije twegerana nabo nyene, turaba ukungene ivyo gikorwa cagenze, tubaha n'ibindi, kuko abantu baciye bumva uwo muhamagaro wo kugira ico bakoze, umwe wese akazana, bagumye bazana. Ubu rero abapfakazi bafise umunezero mwinshi, emwe by'ukuri nabo nyene, kubera kumbure batari babimenyereye, bararize cyane kubw'umunezero, kandi bashimye, baravuga ko biteguye kuzoshima neza ishengero ryose rikoranye. Rero turanezerewe by'ukuri ko Imana yadushoboje gukora ibyo bintu, kandi ntivyabaye ngaha mu Kamenge gusa, ahubwo ni mu nama y'umwaka yose ya Kibimba mu ishengero ry'abagenzi, aho abakenyezi urwego rw'inama z'amezi 3 bagiye barakora ico gikorwa ciza. Turashimiye Imana yuko bose bagifashe nka nkama, bakumva yuko bakwiye gushigikira umupfakazi. Ugushigikira umupfakazi ubushigikiye n'imfuvyi afise, kandi Imana ikarushizaho kubinezererwa. Rero murakoze cyane, turanezerewe. Twifuza ko no mu yindi myaka tuzobandanya n'umugambi mwiza wo kuza turabegeranya, tubigisha inyigisho zibaraba, kandi tugira n'icyo tubahaye mu buryo bugaragara. Imana ibahezagire cyane.